K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Kiwulak li Jesus sa' rochoch li Yos, ut naq yo chi xtzolb'aleb' li tenamit, ke'wulak li xb'eenileb' aj tij ut eb' li cheekel xwinqilaleb' li tenamit, ut ke'xye re: K'aru aawankil naq nakab'aanu a'in? Ani xk'ehok aawe li wankilal a'in? Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Inpatz'aq ajwi' eere laa'in. Wi tineesume, laa'in ajwi' tinye eere k'aru linwankil naq ninb'aanu a'in. Li xkub'ik xha' laj Jwan b'ar xchalk? Ma sa' choxa malaj rik'ineb' li winq? Ut eb' a'an ke'ok chi xk'oxlankil sa' xch'ooleb': Wi taaqaye naq sa' choxa, tixye qe, K'a' put naq ink'a' xepaab'? Ab'an wi taaqaye naq rik'ineb' li winq, naqaxiwa ruheb' li tenamit xb'aan naq laj Jwan a'an propeet chiruheb' chixjunil. Jo'kan naq ke'xsume li Jesus: Ink'a' naqanaw. Ut a'an ajwi' kixye reheb': Jo'kan ajwi' laa'in ink'a' ninye eere k'aru linwankil naq ninb'aanu a'in. Raatin li Qaawa'.